Tenemos esta lavadora LG Turbo Drum. Llegó el enjuague, está en 20 minutos y no llena. Pide agua pero no llena. En este caso tenemos aquí dos válvulas. Esta por equivocación la pusieron en agua caliente. Esto pasa cuando la zafan porque necesitan llenar algo, o cuando se trastean que la van a instalar, o cuando las compran que la instalan, pasa esto. Entonces en este caso vamos a zafarla. Vamos a zafarla y la ubicamos en la otra válvula, que es la fría. Vamos a abrir la llave del agua. Previamente hay que cerrarla para no irnos a mojar. Y verificamos que ya comenzó a llenar. Recuerden, esto pasa cuando se pone la válvula de agua caliente. Debe estar siempre en agua fría para poder que ella trabaje bien.